Knud Kristiansen, ilissi pingaarnerpaasat pingasut suut qineqqusaarutigivisi? Tassa uagut pingaarnerpaat pingasut taassagipput tassa aaqqissuusseqqinneq, tassa oqarpugut inippalaarnerusumik aaqqissuusseqqikkusuppugut, taava taakku soorunami qulequttat ataaniit amerlapput. Taava inuussutissarsiorneq aalisarnerlu. Tassa taakku immaqa ersialaartinneruagut pingaarnertaasinnaagutsigit. Inuppalaarnerup iluani sunami taava eqqarsaatigalugu? Tassa inatsisigut nunatsinni ilaatigut inatsisilerituunit soorunami ilisilersigaapput Inatsisartut aalajangernerit aallaavigalugit kommuninut atortinneqarpata qanorluunniit. Kisianni uagut oqarnitsigit inippalaarnerusut una oqariartuut tunniukkusupparput inuiaqatigiit inequtigitillugu ingerlanneqarnissaa uagut tunngavigisorujussuuarput. Aamma nuannaritigivarput partiit allat aamma taanna tigullugu atormassuk, iluaqutaaginnassaaq. Kisiannili assersuuteqaratta utoqqarnut tunngasut. Ippassaq aamma ima qineqqusaarnermut annertuumik taanna tikipparput. Utoqqaat isertitaat, utoqqalinersiussaniatigut isertitaat taakku killeqarput. Taakkua uagut apeqqusertauaannarnikuuagut, oqallinneq aamma ukiorpaaluit ingerlanikuuvoq. Tassani uagut iliuuseqarusuppugut aamma assersuutigisinnaavara soorlu utoqqalinersialik immaqa assersuutigeqqikkukku, illoqarfimmi allamiittumik immaqa qitornai ilaquttat qaniginerpaasaat toqoqqimagippat utoqqalinersiaminnik akilersinnaanngilaa, kisianni akilertussaavaat inatsisit malillugu, taanna inippalaanngilaq assersuutigeqqinnaaq, taanna iliuuseqarfigerusupparput pisortat pingaarnerit pingasut isumagisariaqaraanni. Pingaarnerpaat pingasut soorlu tigussaasumik suuppat, una soorlu immaqa inatsit unarpiaq allanngortinniarparput una, unalu pingaarnerpaanukku taakku pingasut. Tassa taakku utoqqarnut assersuutigisavut taakku aallarniutigerusuppagut. Nalunngilarput aaqqissuusseqqinnerit ukiut ataasiinnaq ingerlaneq ajorput, qulaajaqqaartariaqarpugut, taamaammallu piviusorsiortumik aamma oqariartorpugut, qulequttarpassuarnik pinngilagut, ila qinigaaffik nalinginnaasumik ukiut sisamaasarpoq, taavalu uagut qularnaarusupparput qinigaaffiit nutaat ingerlanerani naammassilerneranili innuttaasunut tunniusseqarsinnaassalluta aajuna naammassisarput. Taamaammat pingaartorujussuusimavoq qulequtat annikitsut, amerlanngitsut taakkua aallaaviginissaat piviusorsiortumillu tunngavilersornissaat. Anda Uldum, imaluunniit Andreas Uldum, ilissi qineqqusaarutisi pingasut pingaarnerpaat suuppat? Aningaasaqarneq, inuussutissarsiorneq, akisussaassuseqarnerlu. Tassa tigussaasunngorlugit taakkua qiviassagaanni qanormita? Ja, tassami qineqqusaarutigaarput aningaasarsiornerup tungaatigut akileraarutit, ingerlatsiviit akileraarutaasa apparneqarnissaat, taavalu aamma suliffeqarfiit atugarisaat assersuutigalugu nalikilliliinermut tunngassutillu taakku pitsanngorsarusuppagut. Nunatsinni suliffeqarfimmi ingerlatsissalluni pilerinarsarusupparput. Inuussutissarsiorneq tassunga tullianut ingerlaqqippoq, inuussutissarsiorneq taava nunatsinni inerisassuarput amerlanernillu nunatta iluani aningaasanik kaaviiaartitsilluni. Taava akisussaassuseqarneq taanna takornartaasimavoq ajoraluartumik ukiuni kingullerni, ukiumi ataatsimi affarmilu, patajaatsumik ingerlasimasinnaanerput, aningaasanik iluamik aqutsisimasinnaaneq taanna takusimanngilarput ajoraluartumik. Taamaammat uagut peqataarusuppugut, aqutseqataarusuppugut aningaasaqarnerput iluartut tungaanut saannissaanut, massakkut siunissaq eqqarsaatigalugu kusananngitsorujummik siunissarput isikkoqarpoq.